Merhaba arkadaşlar, New York'tan herkese selamlar. Bugün sizlere uluslararası şirketlerin Amerika'ya açılma sürecinde en çok tercih ettikleri L1 vizesinden bahsetmek istiyorum. L1 vizesi temelde bu şirketlerde çalışan yöneticilere ve uzman nitelikli çalışanlara veriliyor. Eğer sizin de yurt dışında bir şirketiniz varsa veya bu şekilde bir şirkette yönetici olarak ya da uzman nitelikli bir pozisyonda çalışıyorsanız, bu şirketin Amerika'daki iştirakinde veya yeni açılan Amerika şirketinde yönetici olarak transfer olabilirsiniz veya uzman nitelikli çalışan olarak transfer olabilirsiniz. Dilerseniz şartlarına geçmeden önce bu vizenin biraz avantajlarını inceleyelim. Öncelikle bu vize Dual Intent dediğimiz bir vize. Dual Intent demek, geri dönme niyeti taşıyabilirsiniz veya Amerika'da daimi olarak da kalma niyeti taşıyabilirsiniz. Bildiğiniz gibi turist vizesi, öğrenci vizesi, yatırımcı vizesi, tüccar vizesi gibi vizeler non-immigrant dediğimiz, yani ülkenize tekrar geri döneceğinizi belirtmeniz gereken vize. Dolayısıyla konsolosluktaki vize görevlisi eğer sizin Türkiye'ye geri döneceğinizi düşünmezse bu vizelere bu şekilde ret verebilir. Ancak L1 vizesi, H1B çalışma vizesi gibi dual intent bir vize olduğundan dolayı sadece sizin Türkiye'ye geri döneceğinizi düşünmediğinden dolayı bu vizeyi reddetmesi mümkün değil. Ondan dolayı aslında çok avantajlı bir vize olmuş oluyor. Özellikle daha önce vize reddi olan kişilere eğer L1 vizesi şartlarını sağlıyorlarsa L1 vizesini tavsiye ediyoruz. Tabii bu vizenin E vizelerine göre bir avantajı var. E vizelerinde bildiğiniz üzere ya ciddi bir yatırım yapmış olmanız gerekiyor veya anlaşmalı ülke ile Amerika arasında ciddi bir ticaretin oturmuş olması gerekiyor. Ancak L vizesi daha çok istihdam odaklı bir vize. Yani yaptığınız ticaretten ve yatırımdan bağımsız. Eğer siz burada bir organizasyon şeması oluşturabildiyseniz, aktif bir ticaretiniz varsa ve bir yöneticiye ihtiyaç duyduğunu gösterebiliyorsanız veya uzman nitelikli bir çalışana ihtiyaç duyduğunuzu gösterebiliyorsanız L1 vizesine başvuru yapabilirsiniz. Ne kadar yatırım yaptığınızın veya ticaretinizin burada bir önemi olmuyor. L1 vizesinin son bir avantajından bahsedecek olursak süresi. Yani aslında son zamanlarda L1 vizesini özellikle E vizelerinden daha cazip hale getiren şey hızlı işlem süresinin olması. L1 vizesi Amerika içerisinde gerçekleştirilen bir ön başvuruyla alınıyor. Daha sonrasında Amerika içinde onay aldıktan sonra konsolosluktan vize başvurusu gerçekleştiriliyor. Konsoloslukta şu anda başka vizelere ortalama 1 yıllık bir bekleme süresi varken L1 vizesi gibi ön onaya tabi vizelerde 1 ay içerisinde randevu veriyorlar. Bu da hızlı bir şekilde Amerika'ya gelmenize yardımcı olmuş oluyor. Çünkü bildiğiniz üzere statü değişikliği yaparak Amerika'da kalanların serbest bir şekilde o vize statüsünde seyahat etmeleri mümkün olmadığından dolayı konsolosluktan vize almak isteniyor. Bu da bekleme sürelerinden dolayı şu anda insanları kararsız bırakabiliyor. L1 vizesi hızlı bir şekilde vize randevusu alındığından dolayı bu konuda ciddi bir avantaj sağlıyor diyebilirim. Peki bu kadar avantaja sahip vize için aranan şartlar nelerdir? Öncelikle bu uluslararası şirketler için tanınmış bir vize olduğundan dolayı yurt dışındaki şirket ile Amerika'daki şirket arasında organik bir bağ olması gerekiyor. Peki bu organik bağ nasıl sağlanabilir? Örneğin Türkiye'deki şirketin Amerika'daki şirketin tamamen sahibi olması veya Türkiye'deki şirketin sahiplerinin Amerika'daki şirkete ayrıca sahip olmaları. Temelde buradaki mantık iki şirketin de aynı güç tarafından kontrol ediliyor olması. Eğer her iki şirkette aynı kişiler veya organizasyon tarafından kontrol ediliyorsa bu iki şirket arasında nitelikli bir bağ olduğundan bahsedebiliriz. Bu şekilde iki şirket arasında bir bağ varsa burada artık siz yurt dışındaki yöneticilerinizi veya uzman nitelikteki çalışanlarınızı Amerika şirketine transfer etme imkanınız oluyor. Burada temel aranan şart ise bu kişilerin Amerika'ya gelmeden önceki son 3 yıl içerisinde en az 1 yıl o şirkette tam zamanlı çalışmış olmaları. Yani aslında mantık o şirketteki o bilgiyi, tecrübeyi ve yönetim yetkisini buraya taşımak ve buradaki şirketin büyümesine vesile olmak. Peki bu yöneticiden ne anlamak gerekiyor? Burada aslında yönetici bir departmanı veya bir fonksiyonu yöneten kişi olarak tanımlanabilir. Genelde biz bir kişiyi yönetici olarak tanımlayabilmek için yurt dışındaki şirkette bulunduğu pozisyonda altında en az 8-10 kişinin çalışmasını bekliyoruz. Bu şekilde yönetici olarak çalışan kişi Amerika'daki şirkete transfer edilebilir. Bir yılın sonunda burada da yönetici pozisyona erişmiş olması gerekiyor. Eğer halihazırda var olan bir şirkete geliyorsa zaten direkt yönetici pozisyona geliyor olması gerekiyor. Peki uzman nitelikli çalışandan ne anlamamız gerekiyor?
Burada aslında o şirkete özel bilgiyi ve tecrübeye sahip olan kişinin Amerika'ya transfer olmasına ve burada da o bilgi ve tecrübeyi kullanmasına olan ihtiyacı anlatmanız gerekiyor. Yani Amerika'da herhangi birisini işe almak değil de o şirketteki bilgi ve tecrübeye haiz olan kişinin Amerika'ya gelmesine ihtiyacı anlatmanız gerekiyor. Temelde bu iki şartı sağlıyorsanız sizin için de L1 vizesi değerlendirilebilir. Tabi burada yöneticiden kasıt şirketin sahibi de olabilir veya şirketin sahibi olmasa da o şirkette yetkili bir yönetici de olabilir. Peki bu vize süreci nasıl işliyor? Temelde aslında iki aşama var. Birinci aşama Amerika içinde gerçekleştirilecek olan ön onay başvurusu. Amerika içerisinde göçmenlik bürosuna dosyanız hazırlanıp gönderiliyor. Bu ortalama 3 ay ile 6 ay arasında cevap süresi alıyor. Eğer hızlı işlem yapmak isterseniz devlete ödeyeceğiniz ekstra ücret ile 15 gün içerisinde dosyanızı sonuçlandırmak mümkün. Amerika içerisinde ön onay aldıktan sonra ikinci aşama artık konsolosluğa yapılacak başvuru. Konsolosluktan vize randevusu alaraktan görüşmeye gidiyorsunuz. Görüşmede esasında Amerika'da gerçekleştirilen ön onay başvurusu ile ilgili temel esaslar sorgulanıyor ve daha sonrasında onay aldığınız takdirde de artık L1 vizesini elde etmiş oluyorsunuz. Peki bu L1 vizesi ne kadar süreli veriliyor? Burada yöneticiler için ve uzman nitelikliler için farklı süreler var. Yöneticiler için bu maksimum 7 yıl olabilirken uzman nitelikli çalışanlar için maksimum 5 yıl olabiliyor. Peki bu süre tek seferde mi veriliyor? Hayır. Eğer siz yeni bir şirket açıyorsanız kanun bunun new office yani yeni ofis olarak tanımlanıyor ve başlangıçta 1 yıllık veriliyor. Nispeten bunu almak halihazırda mevcut bir şirkete göre biraz daha kolay oluyor. Bu 1 yıl aslında size bir nevi startup süresi yani Amerika'ya açılma süresi olarak tanınmış oluyor. Eğer burada yeni bir şirket değil de hazır oturmuş bir yere transfer süreciniz varsa ilk seferde bu vize 3 yıllık veriliyor. Toplamda uzatılarak maksimum yöneticiler için 7 yıla, uzman nitelikli çalışanlar için de 5 yıla kadar uzatılabiliyor. Bu vize sadece size verilmiyor. Eğer evliyseniz eşleriniz de L2 vizesi alabiliyor. Eğer çocuklarınız varsa 21 yaşından küçük çocuklarınız da L2 vizesiyle birlikte Amerika'da oturum elde edebiliyorlar. L1 vizesinde siz sadece o şirkette çalışma izni elde ederken eşler ise istedikleri yerde çalışabilecekleri çalışma iznine kavuşmuş oluyorlar. Bize gelen sorulardan bir tanesi, peki bu L1 vizesini farklı bir şirkete transfer edebilir miyim? Bu oldukça zor çünkü bildiğiniz üzere L1 vizesinde aranan temel şartlardan bir tanesi yurt dışındaki şirkette son 3 yılda en az 1 yıldır çalışıyor olmanız ve Amerika'ya bu süreçte transfer oluyor olmanız. Bu temel şartı sağlayabileceğiniz farklı bir şirket varsa ancak o durumda transfer olmanız mümkün olabilir. Kısaca toparlayacak olursak, eğer sizin de yurt dışında bir şirketiniz var ve Amerika'ya açmak istiyorsanız veya yurt dışında uluslararası bir şirkette çalışıp onun Amerika'daki iştirakine transfer olmak istiyorsanız L1 vizesini değerlendirebilirsiniz. L1 vizesi özellikle şu anda hızlı verilmesi ve eşleri tanıdığı çalışma izniyle en avantajlı vizelerden bir tanesi diyebiliriz. Eğer siz de bu vizeye uygun olduğunuzu düşünüyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bu veya farklı vizeler hakkında daha detaylı bilgi edinmek isterseniz de kanalımızı takip edebilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Herkese teşekkürler.